go, Denver. Joker. Basket mo, Joker. Nice pass. Foul. Nice! Free throw, dalawa pare. Woo! Denver, itagos nyo. Dalawang ticket to pare. Kasama parlay. Guys, yung Denver dito single bet plus 5.5. Tapos yung sa parlay, match winner lang kasi sa parlay. Eh, mas malaki tama nung sa parlay. Sana manalo sila. Nice. Pensa lang pare. Depensa par, depensa. Nice D. Uy, nakawala. Sang ina, sayang, gog. Ayop talaga to si Jada. Uy, foul! Tangina, walang foul yun. Sinahod si Joker. Awit mga referee dito ah. Palyado mga pito pare. Patay tayo dyan. Pasok mo dalawa. Jamal, animal. Bati muna tayo ngayon. Para all. Foul oh. Foul na foul. Nice. All. Tangina mo, lo. Uli. Rebound. Nice. Woo! Lalamang pare, lalamang. Jamal. Foul. Tangina mo. Ayaw tumawag ng foul dito ng mga referee na to ah. Basket. Joker. Pasok mo naman, Joker. Ayaw talaga umulog mga tres ni Joker par. Time out. Sayang, di pa pumasok. Alat ni Joker pare. Di maalat os Joker. Lamang na lamang sila dito eh. Woo! SGA na naman. Sablay mo naman, SGA. Rebound. Pangina kanila pa rin rebound. Double foul. Pare, basketan nyo naman, please. Yung ginagawa mo sa Lakers, Jamal, gawin mo dyan sa OKC. Yan, yung ganyan. Yan! Woohoo! Ina mo par. Yan, ganyan, Jamal. Hayop ka. Shot clock, 5, 4. Double team na. Nice one. Taas kamay. Allah. Tangina na ito ni J-Dub talaga par. Delikado rin yung kamay. Jamal, animal. Sipin mo, Lakers kalaban nyo. Balik mo kay Jamal. Oh, yan. Oh, Lakers yan. Foul. Ayaw tumawag ng foul ng referee par. Tay tayo dyan. Yung shot clock. 2 seconds na lang oh. Double team na. Ready na double team ha. J-Dub na naman. Foul! Ganun yung ginagawa ni Jamal. Ayaw tumahito. Joker, please. Joker, please. Pasok mo. Foul. Ayaw talaga tumawag ng referee. Gago kamay. Kahit yung plus 5.5 na lang tumagos par. Sige na, kahit wag na yung match winner. Parlay, wag na yung parlay. Yung single bet na lang, sablay. Rebound. Nice one. Jamal. Push mo. Hindi pinush. Vikings. 4-3. Bag! Overtime na lang. Ay, hindi. Depensa muna. Ang haba pa pala niyan. Depensa, please. SGA. Ready double ka, SGA. Ready double team. Sablay. Rebound. Time out. Yun! Gagi, may chance pa to par. Match winner. Sama nyo na yung parlay. Denver, sama nyo na. Ayun o, Vikings 4-3. Bagay! Yes, sir! Aaron Gordon, game winner na naman yata to ah. Joker. Pasok mo! Sayang pare. Alaga na lang to. Jamal, isipin mo kasi Lakers yung kalaban nyo, tanga. Isipin mo dilaw yung jersey. Yan. Nice one. Nice pick and roll. Pasok mo. Nice! Depensa. Wala na. Hirap na sila makashoot. Uy. Shoot. Malas na. Malas na nga ni. Minamalas na. Dagger na to. Bigay niya kay Jamal. Joker, crossover. Pass to Vikings. Bah! It's over. Woo! Ang sarap ng parlay par. Match winner. Nakakaba na yan, OKC, walang Malas na sila. Hindi makashoot par. Nagtay sa overtime ang OKC. Dagger mo na, Jamal. Yung ganda ng paso. Patirahin nyo na, pare. Patirahin na. Ablay. Tapal! Woohoo! Tirahan mo, Westbrook. Inisin mo. Na! Si Bak OKC par. Gulat kayo sa Denver, no? Baka Jamal, animal yan. Tangiti sa SGA, Tangiti. Talo eh. Thank you, Denver. Jamal, animal. Magaling ka talagang kupal ka. Hayop ka. Jamal, animal ka talaga. Ang galing mo. Lopit. Magti-TikTok po. Upal.